Primeiru-Ministru kontinua husu jornalista atu investiga, molok halo entrevista ka halo publikasaun. Iha kinta-feira ne'e, bainhira remata enkontru ho Prezidente Repúblika, jornalista husu Primeiru-Ministru atu hatán ba públiku nia preokupasaun kona-ba dezeñu ba aeroportu Comoro. Tuir jornalista, públiku kestiona dezeñu ne'ebé governu aprova. Maibé bainhira xefe governu husu jornalista atu hatudu enjeñeiru ne'ebé preokupa kona-ba dezeñu ne'e, jornalista la fó resposta. Dezeñu ladún di'ak? Oh. Tansá mak la di'ak? Tansá mak la di'ak? Tenke dehan se iha la di'ak ne'e iha saida? Sira haree ba dezeñu anteriór, di'ak liu ba dezeñu ida agora, oinsá Primeiru-Ministru haree? Oh, dezeñu anteriór di'ak liu, eh? Oh, kapás tebes. Nia pozisaun torre ne'e maka ladún, Ah, pozisaun torre. Oh, pozisaun torre mak la di'ak. Oh, ne'ebé pozisaun torre, ita tau iha kotuk ka, tau iha oin ka, tau iha pista. Oh, kapás tebes. Ne'e tékniku mai husi ne'ebé? Tékniku sira ko'alia ne'e mai husi ne'ebé? Imi imprensa investiga, imi fó sai tiha problema, mai ha'u husu dehan tékniku sira ko'alia kona-ba dezeñu ida di'ak ne'e, mai husi ne'ebé? Sira halo dezeñu aeroportu iha rai seluk ka? Ne'ebé loos. Ne'e para ita haree dehan katak balansu ita ba sini hotu. Oh, torre. Entaun hasai tiha torre, eh? Torre mak sala, eh? Oh. Kapás tebes. Hafoin ida-ne'e, iha fali jornalista seluk ne'ebé kestiona katak tanbasá governu halo tan lansamentu primeira pedra ba projetu konstrusaun aeroportu Comoro. Ho ida-ne'e Primeiru-Ministru nota katak jornalista ida-ne'e la informadu molok halo entrevista. Tanba tuir Xanana Gusmão, oitavu governu selebra de'it kontratu empreza Indonézia, maibé seidauk halo lansamentu fatuk dahuluk. Primeiru-Ministru, maibé tanba saida maka halo fila fali primeira pedra tanba antes ne'e asina ona no oitavu governu mós la kontinua, entaun no, maibé tanba saida maka halo fila fali primeira pedra ba iha aeroportu internasionál Nicolau Lobato, razaun saida? Loron ida sira asina ne'e primeira pedra tiha ona? Sin, tanba ne'e sira. Primeira pedra tiha ona? Hatudu took foto primeira pedra ba loron ida sira asina ne'e. Ita-boot jornalista. Jornalista tenke iha espíritu investigativu. Investigativu ne'e la'ós mai husu hanesan ne'e, ba buka iha ne'ebé osan redús hira. Dala barak ona mak Primeiru-Ministru husu jornalista atu investiga uluk molok halo entrevista ka hakerek notísia kona-ba asuntu ruma, atu nune'e bele garante kualidade informasaun. Ekipa kobertura, GMN.